Makanya sini tonton pengen tadi. Narekko nakennaki sussa, pabbura kaminang makanja sabara. Narekko nakennaki pappenyamengngi sukkurukiwi, naipamegaiwi sujud e to massempajang ri Puang Allah Ta'ala. Magi na Puang Allah Ta'ala naponriolo sabbara nappa sempajang. Magi na tania sempajang jolo nappa sabbara. Sesana di gurutta patafsiri wirampe makkada matanre mettoi angke'na sabbara e naiya sempajangnge. Bakka de nulle sukku e sininna pakkasiwiangnge, sempajang, puasa, haji sekalipun. De nulle sukku e narekko de naidasari nasibawa sabbarakeng. Massempajangki na de to sabbara, inatu namaderri engka passempajang mabbala. Dega balinna. Malessi. Nasaba magi de nulle sabbarai pagau iyaro, wettu pella dan sebagainya, wettu sibuk nasibuk jama-jama lino. Padahal kita tergesa-gesa, terburu-buru. Padahal salat dilaksanakan yang penting sekedar menggugurkan kewajiban. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi asra bi'abdihi laila minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Sadaqallahul azim. Sininna tomatoa malebbiki engke hadere nennia pupuang malebbiki engke hadere. Patelloni mai pada pattuppu sitanra sukkuru kemarajata ri Puang Allah Ta'ala. Puang iya maraja akkamase, maraja addampeng, maraja pacarinnai. Nassabari to pada engkasi nappitotoro maddeppu-deppungeng ri onrongnge. Naeleng akkatta sangadinna papole seddi gau madeceng, yakni peringatan Isra wal Mi'raj. Mamagi-magi Allah Subhanahu wa Ta'ala nawarengngi hidayah, nato pada mala bokong, nangka wedding ipake tuo salama lino akhira, insyaallah. Salawat nennia passalama masse ri ale malebbi'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Magi-magi barakka'na salawatta nilolongengngi syafaatna ri malebbi'na Nabitta sarimunrinna Puang Allah Ta'ala, insyaallah. Sininna tomatoa malebbiki engke hadere. Tentu maleweni riengkalinga bahwa peristiwa Isra wal Mi'raj ini yang terjadi kurang lebih 14 abad yang lalu, yang terjadi pada diri Rasulullah dan tidak akan ada lagi yang terjadi setelahnya. Tentu dena iya manenna sininna rupa tau wedding tarima iya kajadiangngewe, melainkan iya tomi engkai mateppe ri Puang Allah Ta'ala wedding tarimai peristiwa ini. Peristiwa Isra wal Mi'raj ini banyak hal yang melatar belakangi, termasuk kira-kira malewa riengkalinga makkada iyaro Nabitta wettu ero nakennai sara, tennia sara biccu, sara loppo nasaba amatiengngi. Meninggalnya Siti Khadijah yang selama ini membantu Rasulullah sampai waramparanna rela dikorbankan untuk kepentingan agama yang kena pajokka Nabitta. Tidak lama kemudian meninggal pamannya namanya Abu Thalib yang selama ini juga terus menjaga Rasulullah dari ancaman-ancaman dari kafir-kafir lain. Iyana sarana Nabittae gangkanna melo ipatarimaimi pabbura sara, iyanaritu sempajang lima wettu. Iyanatu nakkeda Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wasta'inu bis sabri was shalah." Pancaji pattulung ri sesemu lao ri Puang Allah Ta'ala, sabbara nennia sempajang. Jadi, insya Allah, de gaga caui pabbura pake tuo ye, sabbara, sempajang. Tania dottoro pagguruki, Puang Allah Ta'ala suroki. Magi na dua mi napagguru Puang Allah Ta'ala, nasaba dua tomi lasa simata polewi tolinoe. Yakko de'na masussa, manyamangi tauwe. Itu yang silih berganti mendatangi kita. Kalau tidak susah, senang. Kalau tidak senang, susah. De gaga tau atuo-tuongenna masussa matteru-teru. De to gaga tau manyameng-nyameng matteru-teru. Tapi ini silih berganti mendatangi kita. Makanya sini teman-teman tadi, narekko nakennaki sussa, pabbura kaminang makanja sabbara. Narekko nakennaki pappenyamengngi sukkurukiwi, naipamegaiwi sujud e to massempajang ri Puang Allah Ta'ala. Magiro Puang Allah Ta'ala naponriolo sabbara nappa sempajang. Magi natania sempajang jolo nappa sabbara. Sesana di gurutta patafsiri wirrampe makkada matanre mettoi angke'na sabbarae naiya sempajangnge. Bakka de nulle sukku e sininna pakkasiwiangnge, sempajang, puasa, haji sekalipun. De nulle sukku e narekko de naidasari nasibawai asabbarakeng. Massempajangki na de to sabbara, inatu namaderri engka passempajang mabbala. Dega balinna. Malessi. Nasaba magi de nulle sabbara pagau iyaro, wettu pella dan sebagainya, wettu sibuk nasibawai jama-jamang lino. Padahal kita tergesa-gesa, terburu-buru. Padahal salat dilaksanakan yang penting sekedar menggugurkan kewajiban. Penting pura. Kenapa tidak dasar dengan sabar? Makkotoro narekko to mappuasa, ina de to sabbara, ilabai. Siapa aja tangnga jangnge? Allo lisu mita jangnge. Nah, itu lah tu jangnge pena itangnga, pena matangnga. Salani. Ini kadang terjadi sini tuh, tapi gitu. De na to sabbara tahang iro yasengnge aliwasengeng. Bahkan mega carana witaro tau linoe, pekko carana mappuasa na de na maliwaseng. Engkani makkandang mappammula ele lettu wenni, lettu buka tau makkandang matteru. Makkandang matoka, oke, maddomeng ya. Coba. Magi ni sai, yallupai maliwasengngi naseng ko makkuro. Engka toro maccatur. Berusaha pekko carana de na maliwaseng. Padahal sebenarnya, yeloraki tu mappuasa, yeloreng mettomi maliwaseng. Tidak boleh hilangkan diri sini tu. Kita itu diperintahkan untuk berpuasa dengan berbagai macam hikmah dan pembelajaran dari Allah. Pembelajaran itu, kenapa kita disuruh berpuasa? Supaya Anda lapar. Kenapa harus lapar? Barekkuammengngi tarasakangngi perrina atau peddi ko memang ri na degaga. Iya ko ille rasakangngi ero, makkeda makkoni kasi sessana to peddi ko memang ri na degaga, engka na parasininnawang idi to masagena dalleta melo tulungi. Apa engka tongetto tahu iyare dalle luar biasa, tapi degaga sara-sarana melo tulungi to peddi. Degaga. Kenapa? Tidak merasakan ini. Tapi insya Allah, barakkatna puasa ada tarbiyah, ada pendidikan langsung dari Allah Subhanahu wa Ta'ala yang luar biasa. Jadi, nala sara kasi to peddi sini teman-teman bikin ke hadir. Ya. Makkotoro ko persoalan haji. Iya na de to sabbara lo Mekka. Makanya saya sering sampaikan jamaah, iya ko tememmin ri Mekka saja metto kitu manrasa-rasa. Dena to ripanrasa-rasa. To manrasa-rasa memang patu nilolongeng decengnge. Iyaro maderri ko engka jamaah haji pole Mekka, lisu maccurita nyamanna battana Mekka nacurita, i curiga ka iya. De to ga tu rekko mi hotel e monro. Itu ada kan kasih cerita begitu, wih nyamang pa Mekka ni, wih nyamang pa Madinah, makko, makko, ai, turi monro mi hotel e. Itu. Artinya apa, Bapak sekalian? Iyaro yasengnge lo mabbere jama, susahna susah luar biasa. Itu. Nasaba memang sengaja iyaro tantangan di Mekah itu, Bapak yang hadir, iya ko mapellai, mapella tongeng, de napada pella ke Indonesia. Ya, makanya Indonesia itu diakui ketika dulu saya ditanya, "Min aina?" Saya ditanya di Mekah dulu bilang, "Min aina?" Tenna pole kegaki. Kau ana min Indonesia. Pole ka iya Indonesia. Kadai Indonesia jannah. Pende limanna makkeda Indonesia jannah. Bettuanna naseng Indonesia suruganna lino. Nasaba iya ko mapella ko Indonesia, ya masih bisa ditahan, Pak. Mapasekke i makkotoro, tapi coba di Mekah. Biasa sampai 45 derajat Celcius panasnya. Iyanatu namaderri mega tau de kasi nasukku-sukku bere jama'na, natoppoki kuttu, teppa nipi, pella. Terus terang podakki, mega tau lo makkatubu de najampangi bere jama'na. Saya tugasku waktu mendampingi jamaah haji, membangunkan jamaah pergi sholat, terutama subuh. Iyaro jama-jamaku kasi aro, teddu e, salah, salah, salah. Tette tellu lo ni mateddu to. Pada itu no dia pada-pada ko, okko Indonesia berjamaah sibakko Mekah de nodding. Iya ko Mekah na Mekah ma pitu to tama, mega tonrong. Iya koro ko bappi tenappa ki lao, namo pakaranganna masigi di to tonroi. Tette tellu moto ni, salah, salah, salah. Katorosa, lo yolo ni. Goro makkasa lo yolo ni. Katoro makkeda, "Kasiro nanae matteddu." Naseng anak-anak. Sebab wettuero mega pole kampong laing, ada dari Surabaya, ada dari ini, sekitar 40 orang kurang lebih kami dampingi, diberikan amanah untuk mendampingi jamaah Anmar Bina Wisata tahun 2015. Ya, jadi ada juga orang Jawa, jadi issaki kasi. Ya, to mero si kampotta missaki kade ke ustaz. Ya, ora sa, kasiro nanae la. Berbagai macam alasan sini to. Jadi, iya ko iya de to sabbara minri Mekka, labeki. Iya, sabbara pi lo mabbere jama, apalagi kalau bukan plus. Hah? Minimal 2 kilo, 3 kilo dari Masjidil Haram. Iya. Mangotopi, menre siotoe, sisoro-soro tauwe. Ko de to sabbara, massikkuki. Iya, musti sabbara pi. Itu. Jadi, kesimpulanna, sininna pakkasiwiangnge musti sabbara pi moloiwi. Nappa wedding sukku. Belum pi lagi namanya musibah. Saya yakin semua pernah menghadapi musibah. Bahkan saya yakin, saya yakin-yakin engka maneng tu masalahta, engka maneng. To, pada lemmi. Cocok nasengngi pangoto tare makkeda pada lengngi lasae. Katoto tare tu engka oki-okine munri. Ya uperhatikan ladde tiro. Bahkan biasa ufoto. Podangi Pak Sopir, pada-pada pecede. Foto si. Engka to makkeda, "Lima kali janda belum lobet." Pesakke-sakke rupana noki tekkoro monri, ah. Iyana iya masicocoki iya we uruntu makkeda, pada lengngi lasae. Nappa engka ukina koreawa ceddi beccu makkeda, "Engkami liwe." Saya yakin semua ini kita ada punya masalah. Engka to bermasalah nasaba wija-wijanna, napaterri-terri wija, napatanru-tanru wija. Iya, coba sekali. Iya, bahkan napakkantor polisi tomatoanna gara-gara wijanna. Coba dibayangkan. Ini butuh kesabaran sih, teman-teman. Belum lagi musibah terbesar ketika kita tertimpa dalam hal kematian. Sangat butuh kesabaran. Iya, ko to matena itu sabbara, mega rupanna ipau. To gora-gora manenna, "We, maje nengka mate ambo'ku." De naga panre ka iya kasi. De naga mampi ka. Makanya engka tu hadis Nabitta, "Laisa minna," tannia ummakku. "Man darabal hudud," Peddi-peddi liluna tu mabbosang-posang, wa syaqqal juyub, yaregi nasope-sope pakeanna. Ya, wa da'a bi da'wal jahiliyah, gara-gora-gora pada to bongoe. We, magi ji kasi'na makko ambokku, upa dottoro matoi, maccenni mabbura mate matoi. Ada begitu. Kenapa? Tidak sabar menerima ketentuan Allah. Iyanatu perlunna yasengnge mappahang ri agamae. Tollo to ri maringkalinga supaya ipahang yasengnge pappetotona Puangnge. Iyanatu yampeng ko engka tau mate, nakenna mateang, ada takziah. Takziah itu sunnah. Disunnahkan 3 hari Bapak Ibu yang hadir. Hari pertama, hari kedua, hari ketiga. Magi naperlu engka takziah? Yakkitaurengngi ko takkalupai tauwe pole okko pappetotona Puang Allah Ta'ala. Iya. Apa iya ko sabbarai tauwe, iya ko amatengngi simata napalisu ri Puangnge. Engka to to amate iya, de napalisu ko Puangnge. Aga palina? Bali bolana to siningerra. To? Engka tau amateyang napalisu ri Puangnge. Nasaba napahangi, engka to to amateyang turi napalisu tosi lokko bali bolana. Tania to gaji bali bola kumpuruki. Begitu banyak terjadi, Bapak Ibu yang hadir. Tenna makkeda cawa-cawa, iya mega ladde, iya. Makurang mi na lapangalli bali bolana sinasa pakkui. Malasa mi siapa aja nasa si bali bolana. Apa iya nangka masibana kena itu makkutana, ada masalah dukun bertindak. Cede-cede, lo si masanro. Nah, itu na sanro, aga jawabanna? Tania to mabela. Nakka tania to mabela ni, lisu ni mana wali sipada senning ngare nako. Ko tania yolo benreng, munri. Itu mabela tu. Itu, iya na maromo sini. Tapi coba garekko makanja polisuang ri Puang Allah Ta'ala, musibah yang menimpa kita bisa menjadi apa? Justru bisa menjadi rahmat. Saya sering cerita kejadian ini, saya diundang takziah di Parepare. Ada seorang ibu, engka anakna makkunrai, cewek, 21 umuru'na, 21 tahun. Selama bertugas di rumah sakit tipe C, turi yantara ko bapakna, ele-ele kasi diantara ko bapakna. Magi nengka kasi de siseng-siseng ga kesempatanna bapakna, nappanna naseddi ga kesempatanna bapakna. Pada akhirnya saya panggil ojek, iya mato sappareng ojek. Begitu dia naik ojek ke rumah sakit, belum sampai kecelakaan dan meninggal di tempat. Coba dibayangkan. Anak saya diantar polisi sampai di rumah, lettu inasa boleh maka di polisi, iyaro pangojek e nasa, Bu Haji, kanikko rumah sakit. Makkeda Bu Haji, "Wi, aja kasi tatikka, de tu nattungkai." Iye, siko metto mero paggarisi'na anakku, apa upikkiriki nasaba makkeda, selama itu ri bapakna mantarai, magi nappanna kasi upangoje, pangobbi'na Puang Allah Ta'ala. Iyako makkanjai sabbara'e nasaba turi mappasanre ko Puang. Apa itu yasengnge sabbara, iyapa nawedding kejadian sabbara'e, iyako yulle pasanre ko Puang Allah Ta'ala. Coba. Gangkanna makkeda pa polisi, jadi pekko ni pale bukan aja kasi tallappessa banni itu, de nattungkai. De nattungkai kasi, coba nami attungkai, de katu melo mattungka makko tu makkeda kecelakaan dan sebagainya. Niga na kasi lo panre anakna niga paleppa ni kasi itu, benne na sewedding waja tapaleppa, tapaleppa kena kasi ro. Iya anakku iyewe, makko mettomi ro paggarisina, angka mettomi ro. Iya ko ipahangi. Pakkitisengngi ajjala babu yang hadir, tabe. Taniji tu la sessappa amateang. Tania kecelakaangnge sappa mate, tapakanjaki tolino. Tengkalingamu, ha? Amo de jitaka, ampa tengkalingamu. Di, itu perlu gawe tita. Iya. Tania tu la sessappa amateang, tania kecelakaangnge sappa amateang, tapi amateangnge sappa saba nalalengi tena mate. Ini perlu dicamkan dengan baik. Jaji namu aja takkeda, malisi mokka, magala mokka, de to poro pajang, de. Ko melo ni Puangnge malaki ne buarangi saba. Imma gi saba, nasaba kecelakaan. Engka tau mapeddi mulunna namate, mage meni Puangnge male atanna. Jadi wettunna mate, aga naseng pakkampongnge, magi namate, naseng mapeddi ulunna. Magi namate, peddi wettangngi. Magi namate, majana sedding. Begitulah cara Allah memberikan sebab setiap kematian hambanya. Nah, ini perlu dicamkan dengan baik. Tapi iya ko de na makanja pahanna tauwe, maderri sini teman-teman lebih kengkajari, bali bolana malasa, keluargana mate, salah pahasi. Itu gaji na salah lagi. Tapi nengka nasessalala. Saya diundang takziah daerah Kalempang. Ke kampung koro Kalempang, enreka yolo tama. Terkenal dengan langsaknya pada. Biasa lasse, lasse na Kalempang. Koni riyolli ka mattasia, kedero anak muda. Tataro ni to takko sustas, malala-lala pi tama. Oh. Nantala, dalam perjalanan ini ke rumah duka, napodangngi naseng, "Pusaka ji nasengnge siamatiangnge, ka magi?" Naseng, "Benena koma, lakkena mate." Ka peko yaseng naseng, manengka kasi ero lakkena, tuli ero murusu-murusu ero benena, manengka majami nasedding namate. Sementara kopi kasi benena ro, koma makkukewe. Ka, oh. Makkeda ro anak muda, "De' to garo nasalala, Ustaz." Sakkeda takkaboro gi aro noji ka ga makkutana gi. Makkeda keddi ga yaseng makkoro, de' nengka napasisapi tu ajjalenna Puang Allah Ta'ala atanna. Ini perlu dicamkan dengan baik. De' nengka napasisapi tu Puang Allah Ta'ala ajjalenna atanna, de' nengka. Mo iye maladde lasana, ko de' pun rapi wettunna engka iye talle galakna rapi wettunna, jokka ko, lo yolo ko. Begitu. Itu. Makanya kematian itu, Bapak Ibu yang hadir, tidak memilih waktu, tidak memilih tempat, tidak memilih umur. Apa maksudnya bahasa saya ini? Kenro-kenro umuru ta sediaki, kenro-kenro ki monro sediaki, kenro-kenro ki wettu monro sediaki. Pura manenni nappitang Puang Allah Ta'ala, engka silalona jaji namate. Engka mappammulani caddio-dio kasi emma'na mitai, badda-baddani mate. Engka toro TK-na mate, SD mate, SMP mate, SMA mate. Engka toro sampai 100 tahun, engka toro mangingngiki mitai, cia mate. Wah. Makkeda kampong panna mate. Magi naseng kira-kira majai sipa'na gangkanna mangingngi temmitai. Ah, nasengngi ciamana mate. Itu, begitulah umur yang Allah berikan bervariasi. Itu pembelajaran buat kita semua. Bahwa jangan kita merasa sehat apa dan sebagainya, kadi mabela mopi kapang amatengnge, tidak. Kematian setiap saat akan menjemput kita. "Qul innal mautal ladzi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum," kata Allah. Podangngi Muhammad, padangkang maneng kutu massalangngi amatengnge, makkacubbuang amatengnge, fa innahu mulaqikum, naduppaiki amatengnge, tajengngi, yasengnge naduppai, lengngi tu ko makkeda nalellungngi, sibawa ko naduppaiwi. Iya ko nalellungngi wedding mokki sirra pa nasa-nasa. Tapi iya naduppaiki de'ga yola. Loko kega. Kega. Di WC, di kantor, di sekolah, di masjid. Jangan pikir masjid tidak ada orang meninggal, Pak. Oh, ada sementara sujud meninggal. Lagi sholat sunat meninggal. Ada ustaz sebelum corona di Rappang, dia lagi dakwah subuh Ramadan. Menceramah, ini mimbarai kan matanre mimbarai. Kadde-kaddeki menre. Ya, iyaro jamaah subuh kan cukup mana timakku, katoro matinro, katoro asi meringkalinga. Mangingngi meni makkeda maji diga macceramah. Cinga mana jamaah. Ternyata dini ga tau koro dena fita. Ustaz e, menre te telusuri koro mimbar, ternyata kan dikasih yase. Mejana sedih pada akhirnya meninggal dunia di mimbar. Tia matiangi pae. Matu kudu pa, engka toro tau mate. Bau biang hari, nauzubillah. Ukko yese'na makkunrai salai mate. Coba. Okko yese'na makkunrai salai mate. Iya. Jadi, kematian ini, Bapak Ibu yang hadir, setiap saat, makanya pakanjaki pangattata. Jadi, kembali kepada persoalan, ya kulina tu sabbara moloiwi yasengnge musibah-musibah ini, musibah tambah musibah, sitoppo-toppoi masalae, ya ko de to macca sabbara ni palisu ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Masih banyak kejadian-kejadian, Bapak Ibu yang hadir, terkait dengan kesabaran ini. Jadi, pabbura kaminang makanja narekko nakennaki musibah, tidak kalah adalah bersabar menghadapi musibah. Insya Allah, sabaraki mulai keadaangngewe. Maperriki nasaba corona makurang pangelli, sabaraki tu. Iya. Engka to tau kasi'na mega napangelli tuli masussa pappeneddinna. Apa magi tuli melo yase'na ero. Iya idi iko sabbaka de, iyami tu dalle ta, iya tomi tu. Itu sabbarani, iyana dalle tassewe. De nengka napasisapi Puang Allah Ta'ala dalle'na atanna tu, Bu. Ya, jadi ajjaleng siba dalle de tu nengka nasisapi, ah. Itu namarommo nakenna tau siri ati, kutu nasengngi dalle'na yala. Sideppe mabbalu, pada-padai pabbalu, pabbalu'na. Tuli mega lapangelli te, alena mi cedde. Itu gajegana gora-gora kita, wih. Lao si makkutana. Kadai, tanya tu mabela. Lisu si sappai, kadai, kami mangi wenni anu, capu-capu barakku. Nasa iya na tu. Pole si lasai, tattambai lasai. Itu. Ini. Ya, jadi pertama adalah sabar, insya Allah. Bukan hanya kita diuji oleh Allah. Nabi-nabi Allah sekalipun semakin matanre tingkatanna teppe'na tauwe, semakin matanre te tu ujianna pole ri Puangnge. Semakin tinggi pohon, semakin banyak kena angin. Semakin tinggi ilmu orang, semakin tinggi juga ujiannya. Semakin tinggi imannya orang, semakin tinggi juga ujiannya dari Allah. Jangan berpikir Anda ini merasa orang beriman, Allah tidak menguji. Majeppu noji kitu Puang Allah Ta'ala. Mammula ki tokko-tokko lo mabbere jama, engkani ujianna, masa mabboloni. Ada masjid kami rintis depan rumah. Engka to kasi tau de nengka na mammasigi, alhamdulillah, kan ilo masigi. Engka toro kasi na nappai siampuleng, ih, pajai. Kutanangi ro sangadi wenni, Kak, magi na dega yanu witai. Nasa pajani, Pak, lo masigi e. Kak, magi nasa malasa, agessa-gessangi gare, Kak. De si nalulusu tu pole ko ujianna Puangnge. Macam, Pak, itu. Yang kedua, naseng Puang Allah Ta'ala as-shalah, sempajangnge. Aga ro sempajang biang hadir, sabbara, nakennaki susah, nakennaki masalah, insya Allah tu sabbara, bettonna sabbara, turi mappasanre ri Puang Allah Ta'ala, narekko nakennai masalah, insya Allah akan menjadi rahmat kalau seperti ini, insya Allah. Nah, terus, yakko nakennaki pappedallena Puang Allah Ta'ala, nakennaki pappenyameng dan sebagainya, pamegaiwi sempajatta. Nasaba tanra-tanranna tu to megai sukkuru'na sebenarnya, iyanaritu to megai sujudna. Denre saya pengajian di Al Amanah, makkukkuewe sempajatta kegani angka. Yakko massempajang lima wettu ni, alhamdulillah. Makanja yakko itambai si sempajang sunat duha. Kalau malam ini ada di antara kita belum sholat duha sampai hari ini, niatkan mulai besok, Pak. Iya. Taniakanni makkeda, "Puang, magi-magi kasi taritokka wettu massempajang sunat duha." Walaupun mungkin langkah awal dua rakaat. Mettega yasengnge dua rakaat? To sukkuru e 3 menne. Di, tiseng-seng 3 menne. Ekka tellu maccenne jaru cella'na. Cinampe mi je, mettammo ero mappessebu, pessebu. Baca WA. Iya, taniakanni mappammula baja. Apapun aktivitas kita sebenarnya tidak menjadi penghalang itu. Pabbalu, wedding massempajang dua onrong baluna, to. Kungkong raccedde koro atau kagennaki dua, ambil waktu sedikit sholat duha. Walaupun dua rakaat. Iya, yang kerjanya di kantor, saya yakin banyak waktu. Yang guru, saya juga guru, Pak. Iya, jam istirahat ambil kesempatan. Kutu melo. To, ka itu decengnge, maka di gurutta, iya ko deceng, idi pacau. Bettuanna ko meloki appedeceng, idi pacau, dena pada ko ja, idi papaja. Mo malaika maccarama, ko ciaki paje marrumus e, marrumus ko matteru. Itu. Ini saya ingatkan. Nah, terkait dengan salat. Jadi, iya sempajangnge, Bapak Ibu yang hadir, luar biasa nilainya dalam hidup ini. Tania tu bawang makkeda itu sempajangnge ahera, ahera, ahera bawang tania. Lino ahera natuju iya tu. Itu pabbura maraja itu lalenna tutungetta. Ya, isengngi sempajang. Tapi iya tona sempajangnge wita modele'na e, iyana kaminang magampang ipagau, iya tona kaminang magampang yelle. Jadi, dan ini tanggung jawab, Pak. Iyaro sempajangnge dua rupa, engka wajib, engka sunnah hukumna. Wajib, yako ibasa mareppiwi makkeda, itu sempajang sebenarnya sempajang lima wettu pada elona inreng. Pakko de tajame madosaki. To, inreng itu sempajang lima wettu. Aga na pale isaro, sempajang sunna. Paressani gare sempajang takkiga ni angka tu marukkue. Biasa tuli yapparingngerangi, taparessai sempajatta. Aja na iyaro mammakukke paressae. Mappammula tamata balle ga, tapikkiriki lettu essoewe. Itu, tapi makkeda-kadangi inreng. Iya ko tulle pikkiriki makkeda iyaro sempajang lima wettu inreng, wettutta balle ga kelas siagaki. Siagani umurutta makkukkuewe? Ko 15 taung umurutta taballega, 40 taung umurutta nappaki massempajang, 25 taung na massappa, inreng iro. Tapahani ga? Depa. Pahani. Tesseng inretta. Akko de tawaja iye, tetteki makkinreng ko Puang Allah Ta'ala. Itu. Maga paro iyaro 50 taung nappa massempajang, 35 taung massappa. De nalalai koe agamata e. Malaikat selalu mencatat, Allah selalu melihat, Allah tidak mengantuk dan tidak tidur. Mulai sejak masuk masa balig. Nappani malewa urampe makkedaka, balala tau tu simula jaja sempajanna. Yasengngi simula jaja sempajanna, ballega mi, massempajang mi, minna ballega jarang. Iye, engka tau caumani mite benena manenna nassempajang. Kedi, sempajang nasappo ana sakkeru mi pamu capaja manenna. Sempajang ni kasi. Engka to ruita caumani malasa. Nappa massempajang. Itu mega rupanna. Jadi tabe iyewe. Ditoro wakkeda saya ini ahli ibadah, tapi saya sangat bersyukur dulu sekolah di sekolah madrasah. Hampir semua saudara saya, saya tujuh bersaudara, macai to matoa ko tania sikola agama. Lettu makkukkue appona sekalipun. Iye. De napaja napare ko tania sikola agama, na pajaini massikola, pajaini. Makkoro, intania sikola agama na pajai. Waktu beliau masih hidup, orang tua saya masih hidup, waktu ni ameka massikola ro, iyaro iya dua formulir wala, sanawiyah, SMP. Kedaga ero, makkeda kakaja SMP we, kato sanawiyah. Nasai, aja ni mula sekolamu e. De ubiayaiki ko tania sikola agama. Lo massikola agama, makanya sikola agama ji, apa jadi mana? Iyaro iya mitau kalau sanawiyah, apa desa mangaji. Kede de ko pura macca mangaji, alhamdulillah, ko tongkiro macca mangaji. Jadi, biasa inawa-nawa sini tu tau kita we sukkuru mokki ro biasa turingka pampi, engka silessurengngi mampiki, sempajaki, sempajaki, ko ki sikola agamae guru makkotoro. Iye. Makanya, wettukku massikola apa engka gurukku, degaga naparessa jolo ko bunga tama bana sempajang. Nappa makko metto di mana tama. Massempajang, masigi e, de. Betes, massempajang ini masigi, de, Ustaz. Nappa makkeda, pedangi ambo'mu, ah. Namu nakettoka Labo Hari. Napodaki makkoro kan, pedangi ambo'mu, ah. Namu nakettoka Labo Hari, Pak, dewa sempajang. De tu malapor, Pak, mitauki. Itu. Ya pun anak makkukkuewi, itappa mi alo na lisu mappisseng, lollong nene engka macai. Pesantren ini, Pak. Itappa mi alo na. Macai nenena, indokna, mangaru ku pesantren. Makkeda guru e, iserangi siwenni ustaz e. Magi naseng, engka tau matoa macai tappa gemme'na appona. Kala manengka mana tau matoa makko, de tu naringerrang. Cabanna mi ulunna anak te tappa. Gemme'na mu. Itu. Jadi, nalorommo iro gemme e. Inaro sisalangenna di pendidikan tamauke, makanya pendidikan sekarang, Pak, jauh beda dari masa dulu, berakkanya juga berbeda karena caranya juga yang berbeda. Iya. Saya masih teringat ke cerita-cerita gurutta ada yang sampai dipukul sampai kena matanya, bahkan sampai buta satu. Tapi menjadi ulama besar sekarang. Coba. Tapi engka tau kasi de nulle paham, de nulle tarima, sini teman-teman lebih kengke ada. Iya. Pada akhirnya apa yang terjadi? Jadi, melo kappodaki makkada, kutulle mo pikkiriki iya nawa-nawai makkada, iya na je iye. 50 mani taung umuruku wassempajang, 15 taung umuruku balleg, aino, 35 taung. Pekkoni carana? Ada cara pertama, kira-kira biasa tengkalinga cara mana Gurutta Ustadz Abdul Somad. Saya juga dengarkan langsung dari Gurutta Profesor Doktor Rahim Arsyad, dosen saya dulu, hadis waktu saya kuliah di S2. Beliau bilang, bolehlah mengganti sholat yang telah dialpakan, karena waktu itu mungkin de'pi gaga hidayahna Puangnge, de'pa nairisseng, makukkewe makanja'ni pahatta, isesse'ni aleta, loki tutu'i, laksanakan sholat tak dua kali, tak dua kali satu waktu. Jadi massempajang loroki kedua. Iya. Nah, pekko carani laksanakan ero kedua, tentu tidak sama. Salat yang pertama mengikut pada imam. Ataukah niatnya usalli fardal isya'i arba'a raka'atin ma'muman lillahi ta'ala, ya ko loki masigi itu. Nah, itu. Niat yang kedua berbeda. Nasaba de'na to makkacio, lo riale-aleki dengan niat usalli fardal isya'i arba'a raka'atin qadaan lillahi ta'ala. Pakai kata-kata qadaan. Yasengnge qadaan passelle wettu, nasaba taniana wettunna. Ini ada jalan, Bapak Biang Hadi. Ini pendapat. Ya. Tapi tentu engka toro mappikkiri makkeda, "Weh, iya lagi mu iperrem ini pegawai." Melo sijama kedua, nulle siladde na naseng. Pamega ini pale sempajang sunna ta pada-pada mu itu. Toh? Seumpamanya, toh, aja na tajama ero tabbekedua, tabbekedua. Sempajang sunna tetap mega, terutama sunnah rawatib. Setahu saya, sesuai ilmu yang kami dapatkan bahwa itu sempajang sunnah rawatib e, iyanatu matu yala patteppang ri sesena sempajang pura yella. Sunnah rawatib. Kegera sunnah rawatib? Patanrekas sebelum loro. Tingarang ro? Patanrekas sebelum loro. Duanrekang pura loro. Ennenni. Assara digaga. Tidak ada sunnah, ya, Bapak sekalian, rawatib di asar. Apa engka mutu sunnah biasa sebelum assara. Pura assara digaga sempajang sunnah. Ketemu dari lebih. Mau pura assara massempajang sunnah to kasi. Ternyata dinissengi pale. Ikabbi meni kada wajo di. Mangaribi. Tidak ada sunnah rawatib sebelum maghrib. Sunnah biasa ada. Engka to wita masigi najama iyaro ko pura battawe, ringi wettu massempajang sunna tauwe. Ya, ada jeda waktu 3 menit sampai 4 menit, Pak. Di Mekah juga begitu. Malah ko Mekah, maderri mangingngiki battaja tas 10 menit nappaki, nappa kama tauwe mangaribi. Maderri makkedaki, "Wih, magi di pernah kama tauwe?" Maderri ka makkeda, "Oh, kira-kira narengngi kesempatan ti massempajang sunna meraih dua rakaat sebelum maghrib." Ya, kenapa? Sekali salat di Masjidil Haram, 1000, Pak, 100% ko masigi laingnge nappa pada-pada. Nah, coba bayangkan, itu yang pengen itu mega di, nah, makanja pahanna, tuli nalai sara lo umrah. Napa mega sempajang sunna no ko Masjidil Haram. Magai luar biasa nilainya. Engka to itaro pole Makkah, taggiling bate deppahangi, seyya ndi paja na massempajang. Kade magai naseng, "Uh, boccongi, boccongi." Aga tu yaseng bocco Puang Haji naseng, ih, taccica mandi aku masih 100% ko Al-Ikhlas. Siaga to tidi, ya naseng ciceng ma, 100%. Nekka siaga lo biasa, dituni sakada pole tungemmu ga. Inaro lisu di nassempajang, nasaba magai, lengngi batena pahagi sengi sempajang. Nasaba bocconi, bocconi, iya, sa bocco. Iya, dissekkeda bahasa singkangnge bocco, penno di lebbi, lebbiwi. Tabbollo-bollo ni naseng. Nauzubillah. Katopahangi makko. Itu. Apa tak tidak semestinya itu sini teman-teman. Dinakkoro yasengnge sempajang. Ini kewajiban. Jadi seumpamanya mau biang hadir, engka toro wita masigi, ma, oe, ceppa paga. Deji narengngi laleng ti massempajang sunna. Muji bana ditellattu, "La ilaha illallah. Allahu Akbar, Allahu Akbar." Mai. Pakanjaki geri, masa mubbiki musalaiki? Tajeng-tajeng muki yolo. Aja lo tau pada-pada wettunna Nabitta sibawa keadaangnge makukkuewe. Itu jangankan sekarang, waktu saja di zaman Nabi dan pada masa Utsman berbeda. Makanya, waktu Nabitta di hari Jumat hanya satu azan. Di masa Utsman menjadilah dua azan. Kenapa? Persoalan kesibukan, Bapak yang hadir. Iya, wettu ero, Bapak yang hadir, sempajang mittu mi nasimatai tauwe. Tapi karena perkembangan dunia, apalagi mungkin di sibuk ni sibawa jama-jamatta. Itu, jadi pagennai dua bang, bappa ngobbi jolo, nappa massempajang Jumat. Kan begitu. Iya ko tappa di lettu bana, tak langsung kamu, wih, mak sappo ji asi-asi. Apa de tu na pada-pada mate, engka tau to, Bu, lo kami toni ku masigi na bang, engka tau to tuli nataji ro, bangi jolo, nappa lao. Iya. Itulah ko Jumai, engka to wita kama pite na tama. Ko Jumai, de kamu lolongeng. Tapi engka mo rapang ero makkuero, bappite na engka to je tau gue balni aga takkitte. Lurusi. Isenna matu. Asrasi. Menga mogi naseng tekko. Alena de namainga na, naseng tekko masigi de namainga. Inilah yang terjadi sekarang. Karena kenapa? Kesibukan dan pengaruh dunia yang luar biasa. Coba. Nah. Jadi, tabe. Salat sunnah rawatib, pura mangaribi, engka dua rakang. Sebelum isya tidak ada, sesudah isya ada dua rakaat. Jadi 10 nih. Sebelum subuh ada dua rakaat. Jadi qabliyah subuh. Dan inilah yang paling tinggi nilainya dari sekian banyak sholat sunat. Rakaatal fajri khairum minad dunya wa ma fiha. Dua rakaat sebelum subuh jauh lebih baik daripada dunia beserta isinya. Tapi siapakah yang melakukan? Na de naga pada-pada sempajang subuh, Pak, eganna tau cau. Iya. Kalalo masigi na siapa ko masigi te dusa sena moi mange cau to. Mo naseng mange, Pak, ko cau to ko subuh, ka manengka naseng. Appami wettu mati di ko sase loro, assara, mangaribi, sara, ko subuh di mette gaga. Di mette gaga ko subuh, Pak. Aja na teppuru masigi. Iya. Engka to biasa anggotaku pappu berre. Naseng iya, Pak, appa metto mi sempajakku, Pak. Jadi ko subuh nasa, de metto na sempajang subuh. Ya, appa metto, loro, assara, mangaribi, sakumana masigi, tapi subuh, de metto na ulang. Ka magi nasa tette sirapi oto. Magi nengka tette sirapi oto, nasa tette sidi puatinro. Loka jo nasa pantau iyaro nasa anggota-anggota ero pajjamai. Jadi tette sidi, masiga natu ya nasa sas matinro tette sidi, cepatmi sekali tu. Jadi, matekko ka kasi tette sirapi oto, tette 10 oto, pekko caraku lo massempajang subuh. Itu laku idi mani, talebbira ga iyaro ni sempajang. Nasa, iya ko nasa silebbira sempajang, tapi nasa pekko ni carana ko makkui. Jadi makkeda wettu ero Pak Haji, Pak Ustaz, tapodanna aga wedding pogau utalinga. Kau biasa muki keji mannia-nia, lo melo massempajang subuh ko subuh, ko wenniwi, meki matinro. Naseddi metto nagania, Pak, ini sama kata tisirapi to moto. Jadi metto ni kada sennia, kada kau merejing. Ina digaga ni tello masigi ko subuh, massempajang subuh, mo mujama kada, mo yang putus serta di toto. Iye. Itu. Jadi, pekko saka, anniaki makkeda, Puang, tateddu ka kasi, insya Allah, meka lo massempajang subuh. Nappa ni adakku, biasa muki ji kapang talinga, demi toto. Nasa biasa muji mengkalinga ustaz mengaji masigi, tapi ya, yamba silau. Begitu, karena tidak ada niat, kan begitu, Pak. Talinga maderri tapi makkoro. Makanya upodangi, makanya ko to talinga, Pak Haji, tappa terru mettoni moto lo masigi e. Iya ko turi makkedaki, wah, itu, Pak, ilabaki tu. Iya maromo, malaki ko makkeda, nappa mangaji, yamba si. No, pura menya beri salah itu talinga. Itu. Jadi, makkeda aga pi Ustaz, makkeda ka iyaro HP ta pake alarm. Iya, iya HP ku iya, Pak, tette, Pak, mesti muni. Iya, tette, Pak, mesti muni wi nasaba jama-jamangnge, padalengngi jama-jamangnge, tapi makkotoro nangnge, mate tette siddi puto lettu bolae. Wenni riolo sitengngana siddi lettu bolae. Pole ka ko Bulu Patila. Ya. Si Jabal Nur. Iya. To sukkuru ko lettu ki tette 12. Alhamdulillah, lalengnge jo maka toi ga maja. Itu. Jadi ko dena pake alarm, jadi podangngi ro Pak Haji ro makkeda ka, aja na turi lino-lino bang nurusu itu HP ta tu. Siaga werre menre, siaga abah. Pesse-pesse iyaro tette pa telluki, kada, "Oh iya, Ustaz, insyaallah." Satu minggu kemudian saya ketemu, Makkedani, "We, terima kasih banyak, Sas. Pammasena Puangnge, dena nasennang kawallai sempajang subukku lettu iya wettuewe okko masigi." Alhamdulillah. Imiro naseng pertamana, Ustaz, talingaka tappa matterruka lo masigi. Pura mani massempajang te wallupi makkeda wajjenne. Apa naseng gidi makkeda selettani ko matterru memang. Lah, engka mana naseng. Pura mani massempajang te la dia wajjenne nangi. Tapi itu kan mabbarakka, alhamdulillah. Itu jadi bahasana tamana tu sebenarnya. Dena yaseng paddawa menri pi tettong ko itu situda-tudang anggota kasi na mau bilang tadi tu. Nah, jadi engka metto kasi tau cau ko subue. Imam pun sekalipun cau ko subue. Makkeda ya ustaz paja kalau masigi e. Kamake naseng imangnge cau. Jadi naseng, iyaro naseng ya pacau to kapa, ko digaga imangnge tu suro-suro, tu suro-suro tau. Iya naseng tu nasorongi tau, Pak, nita ka naseng makkeda pole Mekka. Mangingngi mena tu nasoroi-sorongi pula sisa makkeda aji bamma aji to digawappu. Itu lo masigi. Kan metto tu aji diganappu, iya. Kametto kasi artinya ya, engka mi dina nenre Mekka, ko padisengeng kasi degaga, teppa mi nenre Mekka, ko padisengeng degaga. Itu, ini engka harapan makkoro. Jadi tabe, saya minta maaf dengan sangat. Tania makkeda cawa-cawa, memang subuh berat, tapi dialah yang terbanyak pahalanya. Makanya saya mengambil kesimpulan seperti ini. Apa saja pahalanya menjanjikan, maka pasti tantangannya berat. Apa saja pahalanya besar. Coba salat lima waktu. Di antara salat lima waktu yang paling banyak pahalanya adalah salat subuh juga. Sunnahnya subuh juga. Itu. Makanya Nabitta, "Man shalla subuh." Siapa yang salat subuh fi jamaah, dengan berjamaah, faka'annama qama laila kullahu, padelona tongke tettong massempajang siwenni pol appalanna. Sempajang subuh. Coba. Tapi siapakah yang datang melakukan? Jadi ini penting, harus dibiasakan diri pakai niat, Pak. Saya tabe bukan berarti mappoji riale, tapi pammasena Puang juga motivasi. Tausahakan niatki nappaki matinro, Pak. Saya selalu teringat pesannya gurutta Profesor Doktor Nasaruddin Umar. Makkeda itu niat bukan sekedar niat, tapi membantu dalam hal ibadah. Makkeda gurutta, nigi-nigi makanja niatna maelo massempajang, itulungi sempajanna ko Puang lettu selesai. Coba, jadi itu niat itu penting. Menreki Mekka, pakanjaki niatta menre Mekka supaya nampiki Puangnge mappammula tasale bolae lettu lisu. Sisala tu, engko yampiki ku Puangnge sibako de, engka to menre Mekka de mettoni yampi ku Puangnge. Nasaba le mettoni niatna, ina menjadi pertanyaangnge. Saya memberikan manasik di Rappang, ada ibu-ibu begitu bangga dia bilang, "Iya, Ustaz, engka naseng bali bolaku." Apa naseng? Makkeda engka naseng lakkeku yae, dia botoro nenre Mekka salama mellisu. Gitu naseng na Ustaz si makkeda makkue, makkue ke, keburu naseng lakkeku. Maka ibu itu tetangganya, tetangganya itu yang datang di majelis taklim cerita dan bertanya sama saya, "Pekko masuk ni Ustaz si?" Sementara naseng engka tauwe lampe bapak donna menre Mekka, wih, kasi nalettu ni malasa, pusani. Ya. Makanya saya bilang, ini faktor niat. Iya ko makanja i niatna te menre Mekka, yampi okko Puangnge lettu lisu, ko makanja i niatna. Bettuanna makanja i niatna, Puang Allah Ta'ala metto nakkattai, jadi nampiki Puangnge, ko tappa sala kedoki, iteggoki tu, biasa papusaki jolo, biasa majai sedding. Begitu majai sedding, istighfarki, engka tika patasana, ai, welle-kelle memang nasenangnge bolong-polongnge. Jadi sukkuruki naperingatiki Puang Allah Ta'ala tu, apa magi nampiki Puang. Sementara naseng engka, sementara engka tau menre tana Mekka, dibotoreng nenrekeng Mekka, lettu i Mekka minnau cere, minnau ba apel, salama lisu. Aga podangngi makkedaka, Bu, iya to makke tu de mettona ne jampangi ko Puangnge. Makkeda Puangnge, alaki, de mettona jampangi, innau ko cere, de jo jampangi ko. Patana metto makkattai. Di masalah memang pake menre. Magi na melo jampa, engka takku makanja nene wampi madeceng-decengi. Ko tassalaki, iketto siki. Itu, tassalaki, ikebbisiki, magi napojiki Puang Allah Ta'ala. Pada-pada anak sikola itu, iya ko ipoji mopi na, natappa kedo salaki, biasaki gelecci-gelecci taccedde to, berarti ipoji mopi to. Tapi ko engka anak sikola, mabbelicconi monre ase aga ulunna ori, na dena jampangi ko gurunna. Icacca tongeng tu na. Pak dena ga manfaataki. Inilah pentingnya pemahaman. Iya. Nah, jadi tabe, tapakanjaki niatta, insya Allah. Jadi meloki matinro, mu pakkadang makkada meloki matinro, tapakanjaki niatta supaya magi natedduki Puang Allah Ta'ala. Sisala tu yako tedduki Puang Allah Ta'ala, sibawa ko de ko pateddu Puang Allah Ta'ala, maringeng alewe yakka, insya Allah. Ini penting. An-niyah. Ya. Seterusnya sininna tomatoa malebbi'e engka hadirin. Jadi, iyawe sempajangngewe, engka metto kasi tauro dega sara-sarana nelle sempajanna. Tapi iya ko makkukkuewe masarani pura yelle, maka laksanakan banyak sholat sunat rawatib, insya Allah. Ko de naulle iye, de to naulle teppang kedua, de to naulle ronangnge sempajang-sempajang sunnae, tapamegai mani tobatta ku Puang Allah Ta'ala, mammagi-magi naddampengi Puangnge. Tapamegai mani tobatta. Kalau perlu menangis di tengah malam, weh, taddampengi kesehatan Puang. Saya khilaf. Wissenni Puang makkukkuewe de peddeng cocok tu massempajang. Yattunru-tunruini massempajangnge, Pak. Iya. Nah, iya sempajangnge, mi, saya sering juga sampaikan. Tentu passempajangnge melo manekki mite barakka'na sempajatta. Insya Allah, murussi dipakanjaki wettunna. Ko melo matokki massempajang, magi ji nitunda-tunda. Matuppi jolo. Iya, apalagi makkukkuewe dena ji ga masigi ya mabela, macawi mana mani masigi. Magi na tellu masigi e. Ko engka anakta beccu, bawa lo masigi. To. Nah, tapi makkoro ko jenne i, talai takokkongngi. Aja tabiarkangngi jenne. Woi, pura massempajang tau ya sigilingi. Ko tau dini semmalala anakna. Iya ko jenne talai to. Dikacco ko malleppa tai, Pak. Ko lapangangnge. Kana jenne kuri, katobborang kuri. Kani jolo terri. Degaga mana anakna. Pura sikiro matu, menre ni makkatobba. Iya siro majadi masalah pabbalu paggempung. Melli paggempung, nappa lo ko lapangangnge, iko luttu ni paggempung, na makkacengeng maneng si jamaah. Podangngi pak polisi, adakku, iya ko iya makkatobba pak polisi. Iyaro jolo muatasi ro. Aja jo musure tama pabbalu paggempung. Purapi malleppa tauwe. Kalau iya to tu magganggu, Ustaz. Jadi tabe, iya ko terri anakta, takkai takokkongngi. Dena marigaga ti kokko-kokko pakedo-kedo makko, yang penting aja tewe ada to. Aja tewe ada. Makkono. Batal tu sempajatta. Jadi, takokkoni bawa. Kulo siki sujud, palenna si. Jangan biarkan, pada mui ko moni HP we. Katui tawa, na biarkan HP na moni, maddandu toni. Tania cawa-cawa ye, sideppe ka massempajang ko Masjid Raya. Moni HP na, siladda toddo-toddo i. Dena tuju ro pappesse'na ro. Tuli makkue. Makkelo-kelo ngapo. Pesse-pesse. Pura mani massempajang te, mabel si. Natarima nasi, "Hei, demi sama sempajang tau, eh." Saya termasuk waktu itu diganggu. Karena kenapa? Sideppe ka. Dia imam juga. Si kampung Mekah ero, imam i. Tapi napessa-napessa capa aja. Pura mani ero pada maka, ko makkoro Pak Haji. Takka ita tarimai. To, jadi pessai. Diterima, tapi ayo tak bicara, berikan tu di memang. Supaya dengkalingi makkeda, "Allahu Akbar," kayak gimana sempajang. Ya tosi ko langsung ipeddai, off na, napa berikan tu, mabbel situ memang. Nasa kada, "Iya, salah-salah ka, jadi mabbel si." Siapa aja. Tapi ko ipesse tadi, pada mau ko mappidato kita, ada yang biasa bel saya sementara ceramah. Biasa saya terima, engka tu rasa, ceramah, napa deh? Engka tu rasa, wih, tu maringkalinga. Jadi dia napa deh, maringkalinga ceramah ko bolana. Itu. Jadi ini satu contoh yang hadir, iya ko disappa di ayat Qurannya degaga, ko hadis degaga, tapi kesepakatan para ulama ketika terjadi seperti itu, yalai HP ta nappa diterima, nappa diberikan togi memang. Jangan dibiarkan bunyi terus. Memang tidak ada dalam Al-Quran, tidak dalam hadis, tapi apa yang menjadi ijma, kesepakatan para ulama. Itu, makanya itu de sicocoke tukung kemakuke makanya agi-agi de nengka napagau'i nabitta, de nengka naparentangi nabitta, de dipagau, mega aja tajamai. Mega de ditajama. Itu, sekarang ini banyak saja yang selalu mau seperti Rasulullah. Agi-agi de nakenna pogau Nabitta. Ini masenana mi ini. De ga wettunna Nabitta. Bahkan di masa dulu, waktu pertama kali mic masuk di Masjidil Haram, banyak ulama yang menentang. Coba bayangkan. Begitu ada ulama menentang, tidak boleh ada mic di Masjidil Haram. Datang ulama yang satu lagi. Siapa yang bilang melarang mic? Dia sebut salah satu ulama. Maka ulama yang datang ini, dia datangi rumahnya ulama yang melarang pakai mic. Begitu dia datang, lettu bolana, naitapui mangaji. Wettunna mangaji, makkacamatai. Lettu dia, "Assalamualaikum." "Salam." Gare, "Oh, idi. Maccangi gare, tamami ko masih." "Oh, itu bid'ah. Tidak boleh." Makkedasi, "Kalau Ustadz pakai kacamata?" Kalau saya kan pakai kacamata supaya besar-besar saya punya lihat catat tulisan. Sama dengan mic, Ustaz. Supaya besar juga suara sampai di belakang. Pada akhirnya ulama ini menerima, barulah masuk resmi mic di Masjidil Haram. Coba, Pak, iya to, nami lettu makkukkuewe. Bahkan mega napoji panritae, napagau ulama-ulamata, justru dia larang, naccenni te mammaulu, naccenni te, pokokna sininna maddeppu-deppungengnge, Pak. Zikir bersama dilarang. Itu berdoa berjamaah dilarang. Semua dilarang. Apa? Saya khawatir. Saya di mana-mana sampaikan. Ada kelompok sekarang berusaha. Kenapa sampai berani mencela ulama? Supaya ulama hilang kepercayaannya pada umat. Satu. Yang kedua, berusaha memisahkan umat dengan ulama. Saya khawatir, Bapak bilang hadir. Itu. Jadi atikaki makkukkuewe. Islam ini bukan agama baru, Pak. Makanya biasa engka makkeda, engka je ustaz makkeda dega dalilena. Engka tu makkeda, engka dalilena. Makkedaka, iya ko gurutta makkeda engka dalilena, sementara engka mubba makkeda dega dalilena, ini yang patut dicurigai yang mengatakan tidak ada dalilnya, sementara gurutta engka naruntu, aku depa naruntu iya. Begitu caranya menyelesaikan masalah. Itu, jangan justru ini mengatakan tidak, tapi langsung percaya. So, sininna itu napau gurutta salah maneng, langsung mentok koro. Pada akhirnya berani menyalahkan seluruh ulama. Bahkan ada yang berani mengatakan tidak ada ulama di Indonesia. Nauzubillah. Iya. Jadi pakkassai teppe'ta, insyaallah. Aga pura napau gurutta Saada keteni massai. Panrita itu, gurutta Saada. Walaupun saya tidak dapat beliau, tapi beliau kita baca riwayatnya, 7 tahun mereka sudah menghafal 30 juz. 14 tahun sudah memimpin sholat di Masjidil Haram. Ini bukan orang biasa, Pak. Kenapa saja ada yang mengatakan itu bukan ulama? Woi. Itu. Makanya kita ini yang menghafal Quran, insya Allah. Ya, ko idi degaga na tapakkapala Quran, bobiang hadir. Nah, itu lah kasi ko engka makkeda lo massikola, kede magi di massikola, nak, kede lo kaji makkapala Pung Aji tapi dega wakka majara, ketamang nak, iya pamajai. Padani tu lo nangkana tau makkapala Quran, apa iya ku massappa matu iya 10 jatana tama suruga. 10 jatana. Meloni tama suruga sibawa tomatoanna makkeda de, de nawedding ka naiya jolo tama suruga, sappai jolo, de mokko tu ko tania gurutta. Isappa si gurunna, makkeda gurunna, de utama iya, ko degaga mai buah ero gedungnge pura yonroi ero. Ka guru ma iya. Jadi isappa to pero bangungnge gedungnge. Ini berentetan Bapak yang hadir. Makanya jangan khawatir. Ya, makkeda Syekh Ali Jabir almarhum, siapa yang ingin dibahagiakan dunia akhirat, siapa yang ingin diberikan anaknya, jadikan anaknya saleh salehah, siapa yang ingin dimudahkan segala urusannya, bahkan diberikan kekayaan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka urus Al-Quran. Insya Allah. Nah, jadi mudah-mudahan paterrusi memang cedde mani, cedde ni allupai. Nomor dua, pakanjaki tuma'ninana di. Yasengnge tuma'nina istirahat-istirahat. Katoje maderri wita. Samana de leppo sarai. Allah. Ya Allah. Mau cepat saya. Allahu Akbar. Maka duduk. Allahu Akbar. Ya Allah, ya Rabb, manessa, ya Allah. Aga ji. Makkotoro ko rukuna depa nalettu mallampu lekkena sami Allah liman. Ya, apa tu yakko masalah metto lekketta nasaba matoani. Dega masalah. Tapi ko makanja mopi, samana demi nulle male sali, ya Allah. Suju makkotoro taccinampa baba matterru baccippu mette keddesi. La ilaha illallah. Bagaimana mau berkah salatnya? Jadi ini tumakninah. Yang ketiga baca-baca. Bacaan dalam salat. Biasa ke makkutana kegi-kegi asa baca-baca makanja ini sempajangnge, maka iya malengoe. Toh? Jadi sengi baca-baca makanja iya malengoe. Makkeda aga makanja ipassempajang duhaki ustaz, kekaga malengo. Nasa kuliah siba kuliah ina tu tajama. Tabaca kuliah na kuliah la, terina rumah teter ka terina ro. Ko iya tomi malengo tu. Iya, ka iya poko meki, tapa lagi Ayatul Kursi, nasa dewa apa lah, aku aja mau baca. Iya na malengo tabaca. Jadi ini saya ingatkan Bapak Ibu yang hadir, ya. Nah, itu. Terus apa lagi? Peringerangi. Iya menjadi persoalan. Peringerangi. Engka tau massempajang, degaga peringeranna. Lettu mappammula takabbir, lettu bersala, de jiga nasa lesse manengi. Engka toro kasi naseng kamu ya cedde. Engka toro 50%, tapi yakin nggak dega mulle pole peringeranna. Jadi makanya pengertian khusyuk itu bukan dikatakan khusyuk saja takbir sampai beri salam, bukan. Karena kenapa? Tidak ada yang mampu. Teka mulai. Nasaba iyaro yonroi, lino yonroi. De nulle malleppa parengerang pole ko lino saba lino yonroi. Gitu begitu. Meningerang sianrekanni. Toh? Makanya kiki biasa khusyuk. Iya ko iseddingi lesse. Pattuju si. Lesse si parengerangi, gette si, pattuju si. Makanya makkeda gurutta, iya ko tu maringerrang, aja maringerrang mabbilang. Isengngi maringerrang mabbilang, ningerrangi sallana, natuttungi sallana. La salla suli, iwenni manawalliwi, maceni indokku. Natuttungi ero. Pada akhirnya, pura massampajang, sandala minallah. Jadi betul lalu gurutta, makkeda aja maringerrang mabbilang, iya ko iseddingi lesse, ipattuju si, insya Allah itulah yang dikatakan khusyuk. Iya, bahkan lebih mudah lagi disampaikan oleh gurutta Quraish Shihab. Makkeda nigi-nigi massempajang, nulle mo missengngi alena roko massempajang, sujud massempajang, insya Allah itu sudah mengantar untuk mengingat Allah. Jadi ko to massempajang, iya ko to roko, iya pa ini patokko roko, iya ko isseng ale roko massempajang. Makkotoro ko to sujud, iya pa tokko sujud, iya ko isseng alewe sujud massempajang. Makkeda sujud ka Puang, roko ka Puang, tetto ka Puang, milo doang ka Puang. Insya Allah itu akan mengantar. Silakan coba. Itu. Sementara engka tau massempajang, engka watakkalena ko masigi, lo pasai, massinga. Nappa lo dere'na. Pura mani mabbere sellenna mainga. Kala massempajang kapai mana kerala kalau pasaya kenang. Nah, makanya banyak trik-trik ataukah cara untuk insya Allah lebih khusyuk, terutama pakanjaki majenne. Aja taccurita wettu majjenne, okko tu monro solangi tu sempajangnge narekko nappaki majjenne, tu maccurita, maccurita sementara berwudu. Itu. Yang terakhir sekali, kumeki mabarakka sempajatta, mo makanja iyeppae. Kanja wettunna, makanja baca-bacana, makanja tumaninana, makanja paringerranna, ada yang satu kadang kita langgar. Apa itu? Hindari pantangan. Yasengnge pantangan, sapana. Iya. Nakennaka asam urat mapeddi amputuku, loka mapparessa ku dottoro'e. Pangkajenne, makkeda dottoro'e, "Ih, matanre asam urat ta, Ustaz." Jadi, sengka pabbura talae, hindari pantangan. Aga ero, aja jo tanre lassea. Kawe wettu lasse apui. Makkeda dottoro'e, "Idi mani, yang penting pudakki." Aga pi nasa aja tanre tello, kala uleng maului dottoro. Iya, nakkeda aga na megoreng, iya, hindari dulu, iya, iya panrasaki naseng. Hindari dulu, hindari kacang-kacangan, hindari telur, hindari daging. Ini obat. Saya makan obatnya waktu itu, alhamdulillah, habis obat, paji mapeddi amputu. Kenapa? Saya hindari pantangannya asam urat. Tapi makkotoro sempajangnge. Namo massempajakki melo doang esso wenni, tapi tapagau'i sapana, de' nabbarakka sempajangnge. Magai tapagau'i sapana. Mello doang ri wenni massempajang, moto subuh massempajang, lettu pasana langgo lakna, sapana sempajang. Tapahanni to? Yasengnge sapana, pantanganna. Itu, semua itu. Nakurangini timbanganna, nakurangini litere'na, nalanggani olakna. Kemega to kasi pabalu makkoro. Itu, jadi saya ingatkan, hindari pantangan kalau ingin salatnya penuh berkah. Insya Allah. Demikian mungkin saya sampaikan. Magi-magi napabarakka Puang Allah Ta'ala hikmah Isra wal Mi'raj yang saya sampaikan ini. Mudah-mudahan kita semua mendapatkan berkahnya salat. Insya Allah, atau selama mana lino akhirat, insya Allah.